بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. لوتي أخونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارك وتعالى إكلانجيا ಉರೆದೆ ಮೀಹುನ್ನ ಕಾಫರುನ್ನ ಅಲ್ಲಾಹು ತಬಾರಕ ವತಾಲಾಗೆ ಅಮುರು ಫುಳುತಕ ಕಿಯಮನ್ ನುವಾ ಮೀಹುನ್ನ ಉರೆದೆ ಮೀಹುನ್ನ ಎಕಲಾಂಗೆ ಹಜರತುಗ ತಯ್ಯಾರು ಕುರವ್ವಾಫಾವ ಒಗೋಬಾತಕಿ ನರಕಾಗೆ ವೇಂದೆನಿವಿ ಅಜಾಬ್ ಏಕಿ ಏಕಿ ಫಾಫ ವೆರಿನ್ನಂ ಏಕಿ ಏಕಿ ಗೊಗ್ಗೊತ ನರಕಾಗ ಅಲ್ಲಾಹು ತಬಾರಕ ವತಾಲ ಅಜಾಬು ದೆವ್ವವ ಎಯಿ ಎಕಲಾಂಗೆ ಅದುಲುವೆರಿ ಕಮುಗೆ ತೆರೆಂ ಕುಕ್ಕುರ ಮೀಹುನ್ನ ಮಾ ಕುರಿಂ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆಯಿಫಾವ ಅದಬ್ತಕಿ ಅಲ್ಲಾಹು ತಬಾರಕ ವತಾಲ ಮುರ್ಷಿಕುನ್ ನಶಾ ಫಾಫ ವೆರಿನ್ನ ತಯ್ಯಾರು ಕುರವ್ವಾಫಾವ ಜಹನ್ನಮಾಗೆ ವೇಂದೆನಿವಿ ಅಜಾಬು එකලාංගේ රහමතුගේ තෙරෙන් අල්ලාහු තබාරක වතාලා බයකු මින්ජු කොද්දෙව්ව කුක්කුරා මීහුන් එමීහුන්ගේ කුෂල් ලිබෙන් ජෙහෙ අදබු ලිබුම ෆහුග මින්ජුව වේනේ ෆුර්සතෝවේ අහ්ලු සුන්න වල් ජමාඅතුගේ අගීදා යකි අල්ගොන් මෙන්ගේ අගීදා යකි නරකයාගේ දායිමත් දෙමිතිබේනි ಕಾಫರುನ್ನೆ ಮುಶ್ರಿಕುನ್ನೆ ಅಲ್ಲಾಹು ತಬಾರಕ ವತಾಲಾಯ ಈಮಾನ್ ವ ಮೀಹೆಕ್ಕಮ ವನೀನಮ ಎಮೀಹಾಗೆ ಹಿತುಗ ಈಮಾನ್ ಕಮುಗೆ ಜರ್ರೆಗ್ಗೆ ಮಿಂವರು ಹುರಿ ಕಮುಗ ವಿಯಸ್ ಎಮೀಹಾಗೆ ಕುಫಾಫತಕ ಲಿಬೆಂಜಿಹೆ ಉಗೋಬಾಯ್ ಲಿಬುಮ ಫಹುಗ ನುವತ ಅಲ್ಲಾಹು ತಬಾರಕ ವತಾಲಾಗೆ ರಹಮತುನ್ ಅಫೂಕುರಮ ಫಹುಗ ನುವತಮಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಶಫಾಅತ ಫಹುಗ ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ಗೊತಕುಂ ಎಬಾಮಿ ಹುನ್ ನರಕಾಯ್ ಮಿಂಜುವೆಗೆನ್ ದಾನ್ ಎಮ ನರಕಾಗ ದಾಯಿಮಿ ಗೊತೆಗ್ಗ ದೆಮಿತಿಬೇನೆ ಬಯಕಿ ಎತನೊನ್ ದುವಹಕುವೆಸ್ ನುಕುತುಮೆನ್ ನುವಾ ಬಯಕಿ ಎಯ್ ಮುಶ್ರಿಕುಂ ಎಯ್ ಕಾಫರುಂ ಎಯ್ ಅಲ್ಲಾಹು ತಬಾರಕ ವತಾಲ ಈಮಾನ್ ನುವಾ ಮೀಹು ಅಲ್ಲಾಹು ಬಾವಾಲೆವ್ವಿ ಫೆತ್ತಕ ಈಮಾನ್ ನುವಾ ಮೀಹು ಫಣುವೆವಿ ರಸೂಲು ಬೇಕಲುನ್ ದೋಕುರಿ ಮೀಹು ಕಿಯಾಮತ್ ದಿವಸ್ ಗಬೂಲ್ ನುಕುರಾ ಮೀಹು ಹೇಯೋ ಮಿಂವರ ನುಬಾ ಮಿಂವರ ಈಮಾನ್ ನುವಾ ಮೀಹು ಎಮ ಈಮಾನ್ ಕಂ ಎಮೀಹೆಗ್ಗೆ ಕಿಬ್ಯಾನ್ ನಫೀವೆಫಾವಾ ಮೀಹಾ ನುವತ ಈಮಾನ್ ಕಮುಗೆ ಜರ್ರೆಗ್ಗೆ ಮಿಂವರುವೆ ಸೆಮೀಹಾಗೆ ಹಿತುಗೆ ತೆರೇಗ ನೆಮ್ ಮೀಹಾ ಮುಶ್ರಿಕು ಮೀಹಾ ನುವತ ಕಾಫಿರು ಮೀಹಾ ಏನಾಕಿ ನರಕಾಗ ತಾ ಅಬದ ನಿಮುಮೆನ್ ನುವಾ ಗೊತ ಅಬದುಗೆ ಅಬದ දෙමි ඔන්නන් ජෙහෙ මීහකි එහෙන්නම්වෙස් අල්ලාහු තබාරක වතාලාගේ ෆදුල්වන්ත වෙරි කමුන් තවහීදුගේ අගීදා ගෙන්ගුලේ මීහා ඊමානුගේ අහුළු වෙරියා එමීහාගේ අදි ෆාෆතන් හුරි කමුගා වියස් එමීහාගේ ෆාෆාගේ සවබුන් නරකයන් එමීහා වන්නන් ජවුණු කමුගා වියස් ඔගෝබයි එමීහාගේ කුෂ ලිබිගෙන් දිය කමුගා වියස් කොම්මස් ඉරකුන් කොම්මස් දුවහකුන් එමීහා නරකයන් මින්ජුවගෙන් සලාමවෙගෙන් දාන අල්ලාහු තබාරක වතාලා ඛියාමත් දුවහු තෞහීදුගේ අහුළු වෙරි ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහුගේ අහුළු වෙරි අල්ලාහු තාලා ෆියවා හග්ගු ගොතුග අලුකම් කුරවේ එහෙන් එබ්බස් ඉලාහෙන් නුවාකම කබූල් කුරා මීහු නරක නිර්වාණ කමුගේ වාහක කුද්සි හදීස් ෆුලෙග්ග බයාන් කුරවා ෆාවේ الإمام البخاري رحمه الله تعالى روا قربا فامي حديث فلوغ من النبي صلى الله عليه وسلم بيان قرباني رب الكائنات وهي قرباه وعزتي وجلالي وكبريائي وعظمتي تمن إلهه غدفدونت كما
මතිවරිවන්තකම අදි හාබ බොඩුකම මතිවරිවන්තකම් ගන්දී විදාළුවමේ ලා උඛරිජන්න මින්හා මන් قال لا إله إلا الله لا إله إلا الله كيافي ميهكو نركانتي من الله نروا حشيمه ايگه مانيا كي توحيد گه اهلوريا الله قبول كرا ميها ايمان وا ميها اينا كمس دوهكو اينا لبن هوري عذاب لبم مفهوغا لبن هوري عقوبات لبم مفهوغا الله تبارك وتعالى නරකයන් මින්ජු කොද්දෙව්වානෙක අල්ගොන් මෙන්න තෞහීදුගේ මුහිම්ම කන්ත මේ හදීස්ගේ අලීග වරම් ෆාලුකොම් ෆෙනිගෙන් එබදේ අල්ලාහ් තබාරක වතාලායන් එක්කවන්ත කුරුමකි එකලාංගේ ෆියවා හග්ගු ගොතුග අල්කොන් කුරබෙහෙන් එබ්බේ සිලාහකු නුවාකම කබූල් කුරුමකි එකලාංගේ ෆියවා හග්ගු රබ්බකු කලකු නුවාකම කබූල් කුරුමකි එයි waram muhimmu aqida ekkan algon mennan ebenge salam avumuge kiriyaves ummide mihaka gulifa oti emiha ki tauhiduge ahulweriya kavvege kuffafata ei emiha jahannamen illala kame bodati faafataha ki ekan kamun tauba anduwejje nama allah gogobatan emiha hushahligenda kame en namues tauhiduge aqida zarrege minwaru emihage hituge terega ekkamuga vias kommes duwahaku salamabbe minjumuge fursat emihakan eba libigende qiyamat duwahu allah tabaraka wa taala maru won nimu makak gennawa kambali bakariyege sifaga hadis toga bayan kurave gotuga maru genes maru zabah kuravi gendane ege fahuga marumen nonnane kan elan kuravigen dan marumen neti suwarugege mihun suwarugiyan narakaage mihun narakiya wadigen dane eduwahuga allah tabaraka wa taala ge he rahmata ekuga emihage hituga iman kan himenigen wa mihun salama bumuge fursat ekalaange ebadevva sahih muslimuga riwayegen wa hadis folen abu sa'id al-khudri radiyallahu ta'ala anhu ge arihun man nabiyya sallallahu alayhi wa sallam hadis kurwa fawani yudkhilullahu ahlal jannati al-jannah suwaruge ge ahlu verin allah tabaaraka wa ta'ala suwarugiya waddawai qiyamat duwahuge wahaka bayan kurwani yudkhilu man yasha'u bi rahmatihi ekalaange rahmatun ekalaange irada kurevi farate waddave engi wada gannawane suwarugiya wanun oti heo amal taka gulifa ehennam wes akhiruga heo amal taki wasilate allah ekalaange rahmatuge ge koltaka ganduwaru taka ekalaange mehmanuge gotuga ekalaange e ganduwaru taka waddawani ekalaange rahmatuge sawab ويدخل أهل النار النار أدي نارك وانت ويرين نارك يبدوي إما سوارك وانت ويرين سوارك يا نارك وانت ويرين نارك يبدوي يفهوغا رب الكائنات وحي كربني ثم يقول انظروا من وجدتم في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان بلاشه ඊමාන් කමුගේ zarrege minwarwes emihegge hitugawa mihe urito suwaruge wanta verin suwaruge naraka wanta verin narake abbaha nimuni ege fahuga allah tabaraka wa taala malaikatun nan angawani emihegge hituga ඊමාන් කමුගේ zarrege minwarwes suri mihe urito ballawashe eya fahuga fa akhrijuhu ena neresh narakan emihaku neresh fayukhrajuna minha humama ehinduga narakan ellale umuge sabun narakage hunuge terega anda anda deyya vefawa miha allahuge izna fula ekuga emiha narakan nereveni lobeti akhunna tunne narakaga darab wegen diyon andagen diyon deyyab wegen diyon ege maniya ki
ege fahuge mihan ihsas tak kendu mennu narakaga deyyavegen diumuge maaniya ki ruhenne evves kahala asarennen echchaka badaluwegen diumennu no narakaki mulin tafaadu tane la yamutu fiha wala yahya Allah qur'ane tanga marumakavva marumennuwane dirumakavva dirumakannuwane hema e azabuge terega e azabu libilibi emihako etanuge terega hunnane andagen deyyab vefawa wumuge maaniya ki e hisabun emihunge kantan nimifa emihunnan evves ihsasen nukorwe gotan murumenno enname hadisuga bayan korawani iman kamge zarregge minwaru uri mihaves etanun nereshe ehinduga malaikatun emihaku etanun nerene fayukhrajuna minha humama emihun etanun nerweni ada deyyab vefawa haluga qad umtuhishu emihunge mastagos kattav vefa wani fayulqawna fi naharil hayat ege fahuga etanun nerevi diruvumuge koruge teriyak ebamihun levene fi nahril hayati abil haya nuata dirumuge kor e koruge teriyak emihun levene ye fayambutuna minhu kama tambutul habba ila janibis sayd etanallumun ekkala adagen deyyavfa mastak gossa huri miha emiha ವಾರೆ ವೆಹಿಗೆಂ ಫೆಂಗಡು ದೆಮಿಗೆಂ ಗೊಸ್ ಸೇಲುಗೆ ಅಸ್ಸೇರಿಗ ಗಸ್ತಫಳ ಹೆಂ ಎ ಫೆಂಗಡುಗೆ ತೆರೆಯಂ ಎಮೀಹಾ ಲುಮುಂ ಎಮೀಹಾಗೆ ಹಶಗಂಡು ಅಲುಂ ಬಲುಂ ಉಫೆದಿ ಹೆದಿಗೆಂ ಅಣ್ಣಾಣಿ ಅಲಂ ತರೌಹಾ ಕೈಫ ತಖ್ರುಜು ಸಫ್ರಾ ಮುಲ್ತವಿಯ ಹದೀಸ್ಗ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಾ ಫವನಿ ಫೆನಿವಡ ನುಗಣ್ಣವಾ ಹೆ ಮಾನೆಕಿ ಹಾಲತಕಿ ಅಯ್ಯ etanun hedigen e fengadun alum balun emiha ofedigen taazavegen anna iruga emiha wani rindu kulaga madu efai maneki alum balun ufedeni mastajjehi alum balun hedigen annani ehvima hunnani madunne bay riwayat tawko enge gotuga hadis taw gali gilmorin bayan korawani ege fahuge harwani kodakon lembifayewani ege maneki a alun mastajjehi miha ufedingane me rindu kulaga madukon balikashikon lembifawa haluga emiha wani me hadis fulun algon menna egigen midani iman kamuge zarregge minwar emihage hituge terega himenunas Allah tabaraka wa taala ge fadulwanta veri kamun emihako akhiruga emiha narakai salama koddevwaneka bain hadis takun algon menna ege egotan Allah wahi korawwa fa basfulta riwayat takuga nuata wahi korawwane basfulta riwayatuga waridugen asfawa iruga emihegge evveseo kame bai mihaku wejjeyya kiriya minware me himagodanegge minwaran iman kamuge zarregge etikolegge minwaran huddas nuata zuwariyegge minwaran huddas kitamme kuda minwaran huddas emihaku neruma Allah tabaraka wa taala angawan ehmvima Allah tabaraka wa taala ge rahme ei warabbodu rahmate ekalaange rahman e annani emme fahuwa gotuga sahha hadis takun eigenda gotuga Allah tabaraka wa taala insanun khalqu kurabuma fahuga emihunna meduga kankan nimmewuma fahuga Allah tabaraka wa taala arshiga matiga wani liyuwafa ekalaan timan ilahuge rahme sabaqat rahmati ghadabi timan ilahuge rahme timan Allahuge kofa yavvoren iswegen ve Allah tabaraka wa taala ge heo rahme mi halatuga miwa kuvveringe tereng mihunna ves ehnaves iman kan eba mihunge hituge terega evves minwarakan ojje kama waninama salame bumuge fursatu ebelibigende loweti ahunna tunne naraka mistakum minju koravigenda gotuge wahaka sahha hadis takun algon mennan egen gotuga eki sabab taka hedi mistakun salame begendane rasul be kalung shafa nabiyya sallallahu alaihi wasallam shafa libigendane eki sabab taka hedi mistakun nereve mongos emme fahun narakan nereve miha ge wahaka sahha hadis tahuga bayan kurifave imam bukhari riwa kurawwa fawa digu hadis
imam bukhari ge hadisuga bayan kurawwa fa wani nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawani allah tabaraka wa taala hatta iza faraga allah min alqada'i baina ibadihi altakunge meduga allah tabaraka wa taala faisala kurawmun avadiwe wadagatumun wa arada an yukhrija min an-nar man arada an yukhrij narakan niruvwan irada kurawwi alakun niruvwama ekalange irada kurawwai faman kana yashhadu an la ilaha illa allah allah tabaraka wa taala fiwa haqqu ilaha kunwa kaman hikiwa mihaya meduga amara al malaikata an yukhrijuhum allah tabaraka wa taala malaikatun amuru kurawwane ebamihun narakan nireshe emihun nakihinetto malaikatun nakihinetto emihun fahaga wani engeni fayarifunahum bi alamati ආසාරි සුජූද් එබැමිහුන් දෙනගන්නානේ සජිද කුරා ගුණවන්තහුගේ අසරු වහරම අල්ලාහු අලන් නාරි අන් තඅකුල මින් ඉබ්නි ආදම අසර සුජූද් අල්ලාහු තබාරක වතාලා ආදම්ගේ දරියාගේ සජිද කුරා තන්තනුගේ අසරුත එතන්තන් ඒ අසරුතන් හුන්න ගුණවන්ත කෙවුන් නරකයක් වනි හරාම් කුරවාෆේ ෆයුඛරිජූනහුම් එහිඳුගා malaikatun ebamihun narakan nerene qadum tuhishu ehinduga ebamihunge masta faabagen netigen gos kattawani wakibefe fayusabbu alaihim maun origa riwayatuga bayan kurawunu gota e dirumuge korun ebamihunna fengeleniye yuqalu lahu maul haya efena kiyani dirumuge fene fayambutuna nabatal habba otta gasta orhum falagen da gota falagen dane fayambutuna nabatal habbati wa hamil as-sayl ei selu asgen fare vehigen egota gasta falagen da fada wa yabqa rajulun mi annani yamiha ge wahaka mistakon narakan beru korwe hinduga wa yabqa rajulun muqbilun biwajhihi ala an-nar narakaya kurimati lagen balhattagen hunna mihako hunnane narakaga ahuluveringe tereng fayaqulu ya rab ehindugena dua qur'an ena hunne narakaya balagen azabuge terege ena hunnani ehinduga ena allah ge matin haduma wegin ena dua qur'an ya rabbi qad qabashani rihuha etanuge nuba wastat timanna halaku koffiye wa ahraqani zakauha etanuge hulutat timanna anda huli koffiye fasrifu wajhi anin nari timannage moonu narakan duru koddevande fala yazalu yad'u allah egotuge matiga allah tabaraka wa taala dua kurumuge matiga ena demi hunnane fayaqulu la'allaka hinduga allah tabaraka wa taala ena wahi kurawwane fayaqulu la'allaka in a'taytuka an fayaqulu la'allaka in a'taytuka timan ilahu tibayatiya ebe ede kanta devva fiya an tasalli ghayraha ehen kama kavves tiba eden mudoy fayaqulu hinduge ena bunane la nuneke wa izzatika iba allah ge izzateri wantakan gandi buname la as'aluka ghayraha ehen kama kutimanna nede name timanna narakam beru koddeshe mi azabun timanna salamek koddeshe eduga allah tabaraka wa taala fayusrafu wajhahu anin nari narakan ena dur koddevene narakan neredevene summa yaqulu ba'da zalika narakan ena beru korevunima allah taala enage dua ijaba koddevima den ena dua korani ya rabbi qarribni ila babil janna timanna suwarugege dor kola kari koddesh فيقول تبارك وتعالى الله تبارك وتعالى وهيكون أليس قد زعمت ألا تسألني غيرها إذا كما كان نيدنا من بدال ومهيّ فيقول إهندوغا على دنوانية لا إذا هنگ بس كما كان نيدنا من وعزتك ولا أسألك غيره الله إبا إله عزت تريوانتا كان غندي بنا من إذا هنگ كما كودن تمنا نيدنا من فيعطي الله من عهود ومواثيق دين عهودتا الله تعالى عهود كشور دبني تمنا دوها كويس دين يبس كمه نيدن مه سيمن تمنا سورگه دورگه كاريه گنگوس دباش الله يسأله غيره تمنا هين يتر كمكا نيدن الله تبارك وتعالى انك دعاء اجابه قربا فيقربه الى باب الجنه
suwarugege dorkoluge gaatan ena gendawani fa iza raa ma fiha dorkol kariya diyama dorutan huluefa suwarugege terega mihun tibi niumattan ena fennani ituru ebbes kamakan heddi farada needuma ena huri eta baawaru ahudu kashawari gogge ehinduga ena dannawani echen netigen irukole bandin ena kekkoggen huri ennam es insanaka kebwane to niumatta fenifa eniumata needi hurevene to ehinduga mi wi gota ki faiza raa ma fiha sakata kankam fenifa ena ahudu weifa otima ege matige ena huri masha Allah an yaskut hanu hunnan Allah irada korevvi minwarakan ena huri summa yaqulu den ena ka ketendugi ehinduga ena dua kurani summa yaqulu rabbi adkhilni aljanna haddawagen guluwa ilahi timanna suwaruge etere kolla devvash summa yaqulu Allah tabaraka wa taala wa hi kurabane awalaysa qad za'amta an alla tasalni ghayraha mige kurin ebbes kamedden nede name nubuna muhiyye wa ilaka ya ibn adam ma aghdaraka adam ge dariya huri halakek ge bodu kamaye hada ahudu taka be wafateri wamuwe fayaqulu ya rabbi ehinduga ena dua dandawane haddawagen guluwa ilahi la taj'alni ashqa khalqik iba ilahuge emme badu nasibu makhluqe gotugati manna nudavvande fala yazalu yad'u dua kurani hatta yadhhak rabbul kainat hini warna kurabande subhanallah dua kurani dua ko snedene me ebbes kamen nedene me narakan neredevashe ves buniye gota naraka suwarugege dorkoluge karyegen gostere ves buniye egota emme kodamenu den suwaruge etere wadda devashe emme fahum yedeni dua kurani rabbul kainat hini warna kurevie fa iza dhahika minhu azina lahu bidukhul fiha rabbul kainat hini warna kurabba suwarugege etere avvanumuge izuna ena devvi fa iza dakhala fiha suwaruge etere avvanima ene bunewone tamanna min kaza beenun kame gastu kurashe beenun kamakan edere faya tamanna den ena edeni ena beenun wa kankaman ena edeni summa yuqalu lahu tamanna min kaza miyani kantan edeshe beenun kamakan edeshe faya tamanna hatta tanqati bihil amani Allahu akbar edemun gossa ena den huriha edumen huswani dennen ena edene kame huriha edumen huswan den ena kankama gedeni fayaqulu lahu hadha laka wa misluhu ma'ahu mi tibaya var adi mige deguna tibaya devva hushi me bay riwayat hoga annani hadha laka wa asharatu amsali mi tibaya devare mige dihaguna tibaya devva hushi me bay riwayat ho inge gotuga duniyege mihaka muli duniya e duniyege diha guna waran e mihaya Allah tabaraka wa taala devva befulunne Allah tabaraka wa taala ekalange fadluwanta verikamo Allahge e alayan ekalange niumat devva goy ekalange etanun salama kurabige narakan salama begen anna emme fahu miha annani waran haluga niumat libigen edani warak ginai rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurabba fahin hadis fulakon ituran algon mennan egen dani hadis kurabani inni la a'lamu akhir ahli an-nari khurujan timan kalek fan engiwada gannawaye emme fahun narakan nukun namiha akhiru ahli an-nari khurujan minha wa akhiru ahli al-jannati dukhulan emme fahun suwaruge wadeve miha emiha ki rajulun yakhruju minan nari kabuan firukemu narakan nukun namiheke waran haluga nukunnani firukemu weddemu efada haligga fayaqulu Allah udkhul fayaqulu idhhab fadkhul al-janna Allah wa hikurabana tibago suwaruge ya vannash tim faharaka ena gos wanna ena ya khiya dekkeve ni ena fenna ni suwaruge furifawat ena dannawani Allah he suwaruge wani furife wahi kurabani gos wannashe ena dannawani Allah he suwaruge furife mi hunta wade nimife ena dannawani furife Allah wahi kurabani wannawashe tibaya duniyege mihegge diha guna timan Allah devva hushime ena gabulen nukurve ena ei hakku kamakan ena gabulen nukure eiduga ena dannawani muli kainatuge veri ilahe timanne iba ilahu samasa kurabani toy subhanallah Allah tabaraka wa taala hiniwarna kurve mi hadis bayan kodde vamon
nabiyya sallallahu alaihi wasallam we siniwarna kore adam ge dariya ge beenun taka edun tan huri minbara kankam wamun daagoi bayan ko devwamun ekalek faanuge dappulta faaluwa wara ekalek faanu hiniwarna korevi be fulunne allah tabaraka wa taala ge rahmatuge bodu kange naraka minju wevi suwaruge badevijje miha ei hagigi kaamiyabu libe mihaki man allah ay rabbani faman zuhziha anin nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur naraka minju korevi suwaruge badevijje miha kaamiyabu wejjakan kashware wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur duniyage diriwulu maki hellun teri kurani bikame kamuga nuniya nuweyen be fulni allah tabaraka wa taala naraka minju koddevva mihunge terega wumattaka algon menna miyoti ranuge fursat libi barakate ramadan mahuge wagutaki ekaman we wagut regandu komme reyaku lillahi utaqa'u minan nar allah tabaraka wa taala naraka minju koddevva bayak weye zalika kullu layla komme reyaku allah tabaraka wa taala ramadan mahuge reganduga naraka ngeba mistakun minju koddeveme ege terega himeneto tauhiduge aqeedage matiga sabituwe man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge magu ikhtiyaruko dini kankamage ngule heyo kankan korebeto algon men balambi erun mikan magu fahivegen dani allah tabaraka wa taala narakan emme fahun nereve mihage wahakata bayan kureifa wa bayr riwayat takuga anna gotun ena narakan emme fortama nukutuma ena allah hatrutuga dannawani etan aadehen etan duai kurawage hen kamaku needena me bune emme fahun ena narakan dorum beru veveni ehinduga ene dakka leveni riti hiya bodu gahe e gahuge daruga fen hore ena aram kurena beenumani ena den bunani timanna e gahuge dashat timanna fonuwa deshe iduru ebbes kamaku timanna enne dename allah tabaraka wa taala hazrat etan adehe duai dennevi mena etana gendawani den ege fahun ena dakkaleni swargege dorokol kari evvoren adi mahiya bodu mahin hamaje marangalu gahe pengar dannawani allah timanna egas dor fonuwa de ritur kamaku timanna ne denam adam ge dariya ge hiten nufuren allah tabaraka wa taala adam ge dariya yang uzuru devva enage ena e buni kandatan hen hutta senen e fursatu ekalange devvani ekalange molad dene wodi gemve adam ge dariya ge beenon tan huri kongo takakka ehinduga den ege fahuga egas doran anikka ena gendeveni den ege fahuga ena swargege dorkol kaariyan ena daange deni etana kaves kaari kod devvani emme fahuga allah ge fadulwanta veri kamun dilati wanta kamun ekalange oga wanta kamun e allah ge alaya ves swargege niumai fahikod devvani be fulonne allah tabaraka wa taala ge rahmatun ummeedu kandubanu labba kitamme bodu faafe kure fa huttas duniya mati gawah tawbay wada gannawa narakaage terega emme sikunteves emme waguteves heda kollu maki eiki insanunna kuladanawa kamenno algon menge terem bay mi hunge visnun hure timanna masale nunen nuhe timanna swarge devenen nuhe la ilaha kiyagenne timanna mihiri komme sirakun salamen ena e gastu kurani to narakaga wagutu heda kurun subhanallah kon kahala kuladana kametto hunnani narakaage emme hindu kole vesemme minete vesemme sikunteves onna ehem wima algon men ekhala moya taakun uje visnu man algon men gosgen nuwanege badaluga algon men visnu honnam wani emme hindu kola kavves emme lahdaaya kavves emme sikunta kavves allah ge azabu ge teriya kofa ge teriya nugos algon men narakan salama kurbigen swarga wadive mihunge terem beto ekan egotam meduweri umattaka kedenele dua kuruma heyo amalta gina kuruma allah ge rahmatan ummeedu kuruma insanun nam mistakunnan heyo mi hekkamuga umaki ekan kama magu fahivegen dane kame allah tabaraka wa taala algon men emmen narkaga azabun salama kuraba suwarugege matveri niyamatuga labbash wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh